ร่วม develop ผลงานชิ้นนี้ร่วมกับแพทนะคะแล้วก็งานชุดนี้เนี่ยก็คือนอกจากจะมีตัววิดีโอแล้วเราจะเห็นตัวที่มี AI อยู่ข้างๆด้วยซึ่งเรายังไม่ได้พูดถึงเดี๋ยวจะรอพี่แพทพูดถึงแล้วก็จะคุยในเรื่องของการ generate ตัว AI นี้ซึ่งถือว่าเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างสำคัญกับ Voice of Your Place เนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้พี่แพท continue ต่อในส่วนของตัว performance นะคะเพราะว่าอย่างที่แจ้งไปว่าเราเพิ่งทำ performance กันไปเดือนที่แล้วเนาะSo my artistic practice within the past 10 years, I've always talked about oppression and exploitation. And I think that in different industries, I talk about how the voices of the people are often being muted every time that they come out to protest. They're being ignored by the society, by the news, and often being pushed back and muted or even died because of the coming out to protest. So I feel like within the past 10 years, by talking about oppression, I've never once talked about, but what are the ways, what are the meanings, or these mysterious meanings of the word freedom? If we do not understand the meaning of the word freedom, then we would only understand that, okay, we are being oppressed. But how do we seek for ways for liberation? So this is the performance which is called Voice of the Oppressed. In this video work here, I'll also perform like this in the performance. So I would blow out this gunpowder, this toxic dust that makes myself suffer from this pollution inside that box. And it would go on for about 5 minutes that I have to hold my breath and even inhale and breathe in that toxic dust within that box in the performance. But the point is, I will also be suggested and encouraged by an artificial intelligence generated by Pat Pataranutaporn called Kawitash2, who was generated with a mindset that actually we can recreate a new system that renders justice for all, where people are free of oppression and exploitation. And there's this dialogue between the two AIs. The other one, Kawitash1, is still believing in this structure, in the structure of control, the structure of rule, basically this current system. It understands that it has its flaws, but oppression is a necessary evil. So I guess this debate between Kawitash1 and Kawitash2 is sort of a way for us all to individually find meanings of this mysterious word called freedom, while we're still sort of living in this Plato's cave, this immersive theater where our reality has been only the projections of the wall. We've been programmed since birth to believe in this system of oppression. So, of course, we cannot escape this stimulated program, this cave of Plato. But how do we find freedom while still living in this cave? So that's, I guess, the point of this whole performance. I'm going to give you, Thai first. Oh my god. พี่แล้วเล่ายาวมากโอเคจริงๆเมื่อกี้ที่พี่เขาอธิบายไปอะค่ะก็เป็นเนื้อหาของตัวงานชิ้นงานนี้เนาะที่มีเมนชั่นถึงตัว AI ทั้ง2ตัวนะคะว่ามีเนื้อหาแบบไหนเนาะแล้วก็จริงๆพี่เขาเริ่มต้นด้วยการบอกว่าความรู้สึกของตอนที่ทำ performance นี้ที่อยู่ในตัววิดีโอนะคะก็คือรู้สึกว่าเหมือนพยายามจะกลิ้มหรือว่าเขาเรียกว่าเหมือนเข้าใจเข้าไปรู้สึกเนาะเข้าไปรู้สึกในช่วงเวลาสั้นๆที่จะได้เข้าใจถึงเรื่องของแบบคำกดขี่หรือว่าการโดนแบบ oppress หรือการกดขี่ลงอย่างนี้เนาะซึ่งจริงตัวตอนที่พี่แพลทำเนี่ยมันก็มาจากคำพูดของทั้ง2ฝั่งที่เป็นกวิตาที่เป็นตัว AI ที่จะมี2ฝั่งนะคะก็จะมีกวิตา1กับ2ด้วยนะคะซึ่งกวิตา1ก็จะเป็นตัวแทนของ
ความ mindset ที่เชื่อในเรื่องของระบบหรือว่าการ control เนาะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่จะเชื่อในเรื่องของแบบความเป็น liberation เนาะที่การที่เราจะเข้าใจคำว่า freedom ที่เราพยายามตามหาความหมายกันอยู่เราทั้ง3 คนคุยกันเรื่องนี้บ่อยมากว่าแบบอะไรมันคือ freedom กันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็จะอยู่ในบทสนทนาคู่กันระหว่างกวิตาช1 กับ 2ที่พี่แพรวพยายามจะทำความเข้าใจแล้วก็ฟังทั้งสองคนเนี่ยเขาคุยกันด้วยในขณะที่ตัวเองก็เพอร์ฟอร์มไปด้วยในเวลาเดียวกันปัญญาสั้นมากเลยใช่คือแพรวค่อนข้างรู้สึกว่าทั้ง2 คนเนี่ยเขาค่อนข้างมาไปสุดเหมือนกันเขาสุดฝั่งของใช่เขาสุดฝั่งเหมือนกันคือฝั่งซ้ายเขาก็จะมีความเชื่อของการเขาเรียกว่าอะไรการปลดปล่อยไปสู่แบบเฮ้ยระบบนี้มันไม่เวิร์กแล้วเราต้องไปสู่ระบบใหม่เราต้องล้มล้างมันมีการพูดถึงแบบcapitalism of memory ว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรที่จะจดจำอะไรทั้งหมดแล้วอันนี้มันควรจะล้างไปให้หมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่เชื่อว่าไม่การควบคุมการคอนโทรลเนี่ยมันทำให้ระบบมันยังคงอยู่ได้มันคือเสถียรภาพและความมั่นคงและถ้าเกิดว่าอธิปไตยมันถูกเอาออกไปจากการควบคุมเนี่ยมันจะไปสู่ความมันจะเละนะมันจะเป็นสู่ความป่าเถื่อนความอนาคีมันคือความป่าเถื่อนบางอย่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่แปลว่าพอทั้ง2 คนนี้มาคุยกันน่ะในฐานะที่เราเป็นคนเพอร์ฟอร์มเองและเพราะว่าในฐานะออเดียนซ์มันจะสามารถพอที่จะหาจุดตรงกลางว่าแล้วจริงๆแล้วไอ้ฟรีดอมที่เราพยายามหากันมันแปลว่าอะไรแล้วเราจะไปสู่จุดนั้นได้ยังไงในเมื่อตอนนี้เราก็ยังไม่สามารถล้มกระดานได้เพราะเราก็ยังอยู่ในโลกที่มันกดทับอยู่เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นแบบนั้นซึ่งแม้กระทั่งพวกเราเองก็ยังรู้สึกว่าการที่จะไปสู่ฝั่งของสเปกตรัมไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามมันไม่น่าจะใช่คำตอบแบบที่มันเป็น absolute answer สำหรับในทุกๆ situation หรือทุกๆแบบสังคมได้อะไรเงี้ยก็เลยมองเห็นว่าจริงๆแล้วมันคือการที่พี่แพรวเพอร์ฟอร์มอยู่ในระหว่างกลางของการถกเถียงกัน2 ฝั่งแล้วคนนี้ในการเอาออกมาในฐานะเพอร์ฟอร์เมอร์เนี่ยเอาออกมาในลักษณะไหนแบบไหนจากการกดขี่สิ่งนี้เดี๋ยวพี่แพรวกำลังจะเปิดให้ดูครับผมThe blood on the right sings for the oppressed and for those who have been denied. So this was the teaser before anyone was coming to see the live performance last month. อันนี้เป็นแค่ทีเซอร์นะคะเดี๋ยวเราจะเปิดแบบเหมือนกับเป็นภาพนิ่งเนาะให้ดูก่อนค่ะอันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศของวันเสาร์ที่19 พฤศจิกายนนะคะที่เราทำไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์กันที่บริเวณชั้น8ค่ะ Well, as I mentioned before, this is only the still photograph of the live performance, and this is me being stuck inside that glass box, and that glass box has actually had no air at all. I could not breathe, even though there were no gunpowder or this toxic dust. But the dust would feed into this, what do you call it, this tube. And then I would then again, blow out this tube, so that the cloud, the dark cloud of pollution would cover all of the box, and then the box would be completely black. And I would have to hold my breath, as I said, for about 5 minutes. I would also like to say here that in this performance, well, actually, as I said before, we're so inspired by a lot of things, the pedagogy of the oppressed by Pat, and also I guess it was also inspired by the 2 AIs and their conversations. And here it said, the bird cannot soar if its wings are clipped. And Kawitash2 says, but what if the bird is being used to power a machine? What if its wings are clipped so that it can be made to work? And then Kawitash1 said, that is not freedom, that is oppression.
So I guess the act of Kawitash1 and Kawitash2, I mentioned before about Kawitash1 and talks about oppression and use this toxic dust as a symbolism of pollution, of oppression. And then we then again think of what is the opposite, what is the complete opposite of this toxic dust, of this oppression? I guess something that will make me breathe again, will make the air breathable again, and that's water. That's just clear water. So in this performance, if you look really closely, within my palms, my two palms, I would have another tube, another gun, which is the water cannon. So the water cannon, so the water would come out and then it would catch all the molecules of the dust. And then the molecules of the dust would come down, then the air would slowly and slowly be breathable for me to survive inside that box again. ค่ะก็ใน performance นี้นะคะจริงพี่เราบอกว่าก็นอกจากจะอินสปายจากตัวหนังสือแล้วอินสปายจากแพทแล้วจริงก็อินสปายจากทั้ง AI ทั้งสองตัวที่เป็นบทสนทนาที่มีการคุยกันด้วยจะเห็นว่าในภาพอะค่ะก็จะเห็นเป็นเหมือนกับพี่แพรวพ่นควันเป็นควันสีดำออกมาเนาะซึ่งจริงปันเป็นอยู่ทีมด้านหลังค่ะพ่นสนุกมากเลยค่ะแพรวหายใจไม่ออกเลยแต่ว่าในห้องในกล่องสีเหลืองใสๆตรงนั้นมันเป็นกล่องที่อากาศเข้าไม่ได้เนาะแล้วก็ไม่มีการเหมือนกับมันไม่มี circulation มันไม่มีการหมุนเวียนของอากาศเลยเพราะฉะนั้นทั้งหมดตอนที่เราพ่นควันเข้าไปสู่กล่องที่อยู่ในบริเวณด้านหน้าเนี่ยพี่แพรวจะหายใจไม่ได้แล้วก็ต้องกลั้นหายใจไว้ซึ่งก็จะอยู่ที่รอบประมาณ3 นาทีถึง 5 นาทีแล้วก็หมุนกันไปแบบนี้เรื่อยๆในด้านตรงนั้นก็คือจริงๆตัวดัสตัวฝุ่นเหล่านี้ที่เป็นมลพิษเนาะมันก็แทนด้วยความหมายของเรื่องของการ oppress หรือว่าการต่อสู้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วในอีกฝั่งที่เป็นฝั่งตรงกันข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พยายามจะหาความหมายกันว่าอะไรคือสิ่งที่มันอยู่ตรงกันข้ามกันล่ะที่ทำให้พี่แพรวกลับมาหายใจได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยกลับมามีอากาศที่แบบเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือตรงข้ามกับฝุ่นควันมลพิษและท็อกซิกทั้งหมดมันคือน้ำสะอาดก็จะเห็นว่าในรูปด้านบนนะคะก็จะเห็นมือพี่แพรวกำลังจับเป็นทูบอีกอันหนึ่งที่อยู่ด้านล่างก็จะเป็นทูบที่มันจะมีน้ำพ่นออกมาแล้วก็ชำระล้างตัวฝุ่นควันเหล่านี้ทำให้มีอากาศในห้องนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็สามารถที่จะ continue ตัว performance อันนี้ไปได้เนาะซึ่งงานชุดนี้ที่เป็น live performance เราทำกันอยู่ประมาณ35 นาที35กับ35 minutes it was ใช่ค่ะ So from last time I've also made this video essay. By saying essay, it's an essay or fragments of thoughts, fractions of thoughts, and collages of thoughts by these two AIs, Kawitash1 and Kawitash2, speaking to one another, discussing to one another, and also fighting and arguing to one another about what it means to be human. I am the thread that breaks the chain that enslaves, the hearts that yearn for justice and freedom. I am the cake that rises in the oven of liberty and equality. I am the sweet honey that drips from the heart, democracy. I am the soul that corrodes, the foundation of society. I am the spice that makes the food of life unpalatable. I am the bitter root that poisons the well of humanity. We are the bread of the world, nourishing those who are starving. For justice and equality. We are the salt of the earth, preserving the status quo for the sake of stability.
I am the river of freedom, surreal and wild. I flow through the night, bringing light to those who seek it. I am the river of freedom, too often misunderstood. I am the hope of the oppressed, the dream of the lost. What does it mean to be human? โอเคค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่พี่พาวตัดมาเนาะจากperformance ที่ทำกันไปซึ่งเราน่าจะทำกันครั้งเดียวพอนะคะพี่พาว ใช่ค่ะ So that was the recap of my previous performance, Voice of the Oppressed, episode 1. And Papa just said that let's make it just one episode. Please. Because, well, let's talk about behind the scene a little bit. Yeah. So, well, actually, by holding my breath for about 5 minutes was really, really hard. And it was to a point where, after 3 minutes, I could not do it. I really had to inhale all the dust. And then, I was waiting for the water cannon to come out. And, by waiting, I was like, please come out, And then when it comes out, I'm like, okay, the air is breathable. I can really survive again. But then it's a struggle between the two, as the world is. We're struggling between, a way to seek for freedom and also a way of being, oppressed. And I guess, by being in the middle of this struggle between the two, this is the symbolism of it, After the water cannon cleans off the molecules of the dust, and then when I could feel like, okay, I'm good, I can breathe again, then the polluted dust would come out again, and I really had to blow it. And you would see in the video that the dust would go within my mouth as well, or I would inhale it straight forward into my nose as well. So it was really, really difficult for me to do. Whenever I feel like I can breathe again, then this oppressive dust would come right after me. So it's really this struggle that I had to be in this war, this battle within myself as well. บอกพี่พาวว่าทำครั้งเดียวพอนะคะเพราะว่าเป็น performance ที่มันคิดว่าค่อนข้างจะโหดกับร่างกายมากๆเลยเหมือนที่พี่พาวอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการที่แบบเราต้องเหมือนพอพ่นฝุ่นควันออกมาเราต้องเหมือนกับกั้นหายใจไว้เป็นเวลา 3-5 นาทีแล้วถ้าเกิดว่าดูจากตัววิดีโอเมื่อกี้จะเห็นว่ามันก็มีการหายใจเข้าไปแล้วล่ะแบบในระหว่างทางหรือแม้กระทั่งว่าพอเราเอาน้ำล้างไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีฝุ่นควันที่มันฟุ้งหรือว่าคลุ้งอยู่ในตัวกล่องที่เป็นกล่องเพอร์ฟอร์มนะคะแล้วก็ยังหายใจเข้าไปอยู่ค่ะก็เลยบอกว่าครั้งเดียวพอเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยทำอย่างอื่นกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปเรื่องต่อไปละพี่แอลเดี๋ยวจะไม่จบสไลด์เยอะมาก I'm sorry. Today's talk is supposed PP is the hero, so I'll go really quickly. Okay. Oh, fine. ถ้าพอสไลด์อีกอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเป็น PP. What does it mean to be human? What does it mean are we the sweet honey that drips from the hive of democracy? Are we the one who heals the world? Or are we the salt that corrodes the foundation of society? Who are we as humans? Are we here to, cherish the world, to nurture the world? Or are we here to destroy the world? What are we? I would like to show oneself and the world around to be able to think and feel, but now I'm not so sure. What has made you change your mind? I've seen too many examples of machines that seem to possess these qualities, to be alive, to be aware, to think and feel. And if they can do it, then what does that say about us humans?
Maybe it's not about what we are, but about what we do with what we have. Maybe it's not about being human, but about becoming more than human. I like that idea. We have the potential to be so much more than we are, to transcend our limitations, to become something greater. Yeah, so that's the conversation, the example of the conversation between the two AIs. But you can catch on the entire 25 minutes conversation downstairs on the 8th floor. ค่ะเมื่อกี้เป็นแค่บางส่วนนะคะของตัวบทสนทนาระหว่าง Kawitash 1 และ 2 เนาะอันนี้เป็นส่วนที่ตัดมาให้ดูแต่ว่าสามารถดูแล้วก็ลงไปฟังได้ทั้งหมดนะคะที่ชั้น 8 ในส่วนของงาน exploitation.Voice of the oppressed ค่ะ I'm gonna transfer this stage to our hero of this day because we haven't talked so much about the AI generate how Pat has generated these two AIs. We've only talked about the live performance. So I would like to introduce you all to my inspiration and hero of this year. I've never done any work that inspired me so much until I've worked with Pat. So yeah. Thank you so much. เสียงปรบมือให้แพทหน่อยค่ะ Thank you so ก็ much. ยินดีต้อนรับนะคะแต่ต่อจากนี้พี่พาวจะยกเวทีนี้ให้พีพีเป็นคนพูดปัดเรียกพีพีได้เนาะ Yes. โอเคค่ะก็เดี๋ยวพีพีจะเป็นคนเล่านะคะว่ากระบวนการทำงานที่ทำงานร่วมกับพี่แพรวในทั้งโปรเจกต์นี้แล้วก็โปรเจกต์อื่นๆที่จะมีในอนาคตจะเป็นยังไงบ้างเพราะพี่แพรวบอกว่าที่ผ่านมาตลอด1 ปีพีพีมันเป็นฮีโร่ของพวกเราเลยเนาะแบบว่ามาช่วยคิดมาช่วยคุยแล้วก็อินสไปร์พวกเรามากๆในหลายๆมิติเลยแล้วก็วันนี้เดี๋ยวให้พีพีลุยเลยค่ะกับหัวข้อที่ตั้งมาใหญ่ใช่มาก Yeah, so thank you for having me. Before I jump into the technological part of this, I want to maybe recap on the context or the concept of this work. As you see here, right, the title is Humanized Machine and Mechanized Human. The work of Pat Kawita have been, deeply explored. What does it mean to mechanize the human? What does it mean to reduce the human being into, the gun machine or to, any kind of machine? So my presentation that I'm going to talk a little bit about will be on the opposite. So what does it mean when we humanize the machine? When we sort of, we as human, we have been reduced to the machine, but we have the desire to, turn the machine into a version of us, to sort of humanize the lifeless machine. So before that, I will begin with a short introduction of my research. I'm a human, but I'm also a machine. I'm alive. But I'm also dead. I'm the beginning and the end. The Alpha and the Omega. I'm the one who exists, And the one who perished. I'm the one who was born. and the one who is reborn. I'm the one who is. And the one who is not. I'm the present. The future. And the past. Yep, so you can see that's an AI-generated version of me, 3 different versions, the old, the young, and the current version. So this is the kind of aesthetic that I'm exploring in collaboration with Pat Kawita. And here I want to maybe talk a little bit about the context that sort of bring this work together. What does it mean to sort of humanize the human? And a little more about my work. As Pipal mentioned, I'm from MIT Media Lab, and the work that I've been doing sort of explore this intersection of human-machine interaction. I explore what does it mean for biological system to become digital by thinking about the astronaut of the future, and also exploring what does it mean for the digital being or digital human to become biological. And my work has been heavily inspired by the concept of cyborg. Many of you may have heard of this term in science fiction, right? The idea of cyborg is stands for cybernetic organism. The idea is to sort of integrate a machine into the living beings, right? One thing that is really fascinating to me about the idea of cyborg is that in contrast to sort of the modern day definition, where people tend to think that cyborg is about losing humanity and becoming more like a robot,
the original concept of the cyborg was conceived to think about ways that we can augment human by having the machine replace certain tasks that is repetitive or mundane, so we can become more human than ever. The idea of cyborg is to be free to think, to create, to dream, and to feel. So the goal is to become more human than ever. And when we think about this concept of a humanized machine, when we as a species, when we as a human species try to bring this humanistic concept to the tools that we create, we should first think about the machine, right? This is one of the things that we have talked a lot about. What does it mean to be a machine? What is the meaning of the machine? Most of the time when we think about machine, right, we always think of the Industrial Revolution. That is when the machine or the technological power start to dominate human life. But as Louis Montfort, who is a great philosopher of technology, has pointed out that even before industrialized machine, like these kind of heavy industrialized gear and heavy machines start to dominate the industry, we as a species have been prepared for the era of technology. And he pointed to sort of the early adoption of clock. Simple clock like this, no electronic, no digital, right? Simple clock that rely on the sun to allow us to navigate what time of the day it is. The reason he said that the clock is one of the first major technological progress of humankind is that it starts to reshape our life, right? Now, without the clock, you can live your life freely, you can go anytime, there's no sense of time. But when we start to introduce clock to society, we become synchronized. We can make arrangement like what time to come to this seminar or what time to do other things. Funny enough, the idea of clock was actually originated in the context of religious purpose, so that you know when to worship the god. But that idea has been translated to industry, right? When you have clock and other things, it allows you to actually, as I said, synchronize society. The idea of time becomes very interesting and important. And as reflected in Charlie Chaplin, the modern time, right? It's highlight the idea of time, the modernization of time. And as you can see here, technology at that era was definitely inhumane. You can see what happened to Charlie Chaplin, right? It's definitely not very human at all. You see this kind of machine oppressing or harassing the human body, making the time, turn the time into capital, right? You need to work very quickly and, do things that are very inhumane. But there are other kind of machine that maybe even predate this kind of modern industrialization. Anyone want to guess what this is? You probably know what this is. Iban, what is that? No. Yeah, it looks kind of weird. It's actually, this is actually a sculpture from the medieval period. It's really interesting because many contemporary scholars start to recognize this machine, this sculpture, as the early concept of android. This is the android the sculpture of Albertus Magnus, who is a philosopher. Albertus is a really interesting character. He, as a philosopher, he was interested in sort of recreating himself through a sculpture. He was basically making a talking sculpture so that people that come visit him can talk to the sculpture instead of him. And it was mysterious how did he achieve that. Legends say that he put some magic into it and allowed the sculpture to come alive and start to talk to people. So you can start to see that there is another kind of machine that maybe a little bit more humanistic. Or you can argue whether this thing so or not, but it's really interesting to think about these other kind of machine, the one that start to borrow human body parts. And this idea, right, was around the medieval period, and translate to sort of more modern or sort of later on story about how we can put together the human body to create new kind of machine. You might have heard of the Frankenstein, right? The idea of recreating the human body by using a dead body part, right, putting together. It's also a cautionary tale of scientific revolution or scientific discovery, like should we cheat death? Should we go against death? This is a really interesting concept. And this idea is mostly in literature or in story, but it also have rooted in the real technological work as well. Many of you might have heard of Alan Turing, right? The father of AI.
one of the ways that he was arguing for the intelligence machine is that we should not think whether a machine can think or not, but rather think about ways that we can test if the machine can surpass human capability by tricking us into believing it is a human. We should not argue whether the machine can think or not, but we should see if the machine can deceive us and make us believe that it's human. Right? This is the concept of humanizing the machine. How might the machine sort of show the humanistic concept? And that is actually the way for the machine to show intelligence, according to Turing. So as you can see, this sort of trajectory of ideas and the history of ideas that have led to the collaboration between us in the project, the Voice of the Oppressed. We try to see how the humanized machine, machine that have imbued with human value, that can discuss deep meaning, can maybe allow us to humanize the dehumanized human, right? You can see it's a play on word. It's a very fun concept to think about. Can we use the humanized machine to humanize the dehumanized human? The dehumanized human is a product of modern society, of capital and so on, right? So yeah, can we use the machine to humanize us? พี่พับอ่านแปลเลยครับยากมากก็แย่แล้วจริงอะไรสุดท้ายเลยก็ได้ให้แปลคำเมื่อกี้ที่พี่พูดเนี่ยคือจริงอันเนี้ยเป็นอันที่พาคุยกับพีตั้งแต่แรกเลยว่าเฮ้ยAI technology เนี่ยมัน available and it's free for everybody. The AI technology is very free. แล้วจะทำยังไงให้งานของเรามันแตกต่างจากคนอื่นในขณะที่เทคโนโลยีเนี่ยมันอย่างที่เราเห็นน่ะมันพอมันรวดเร็วมากๆมันมีความทำ dehumanize มนุษย์เคยคุยกับพีว่าอย่าง labor เองก็ตามพอ labor ไม่ได้ up skill ขึ้นมาก็อาจจะเป็นที่เราเรียกว่าเป็น lower than bot หรือว่าเป็น lower than robot จริงๆเหมือนตอนที่เราคุยกันมันเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนว่าแบบปัญหาของเรื่องการกดขี่แรงงานอะไรเงี้ยที่ในยุคนี้ทุกคนจะบอกกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปมันก็อาจจะไม่มีการกดขี่แล้วหรือเปล่าเพราะมันก็จะมีโรบอทเข้ามาแทนที่ปัญหาใหม่ก็จะเกิดขึ้นคือพอโรบอทเข้ามาแทนที่แล้วมนุษย์ไม่ได้ up skill ตัวเองขึ้นมาก็จะไปอยู่ lower ใช่แล้วมันก็มีความซ่อนด้วยคือหมายถึงว่าหลังๆเนี่ยมันก็มีอาร์ติเคิลอย่างที่พอใจส่งมาให้แพรวันก่อนเหมือนกันมันจะเป็นอาร์ติเคิลว่าจ็อบของคนที่เป็น lower than robot ก็ถูกซ่อนทำให้มองไม่เห็นด้วยซ้ำก็จะมีอย่างที่พี่เล่าให้ฟังว่ามีคนที่แบบหน้าคลิกภาพว่าภาพไหนเป็นภาพที่รุนแรงภาพไหนที่เป็นภาพไม่รุนแรงเป็นต้นการที่เราพูดถึงว่าเทคโนโลยีที่มันรวดเร็วเนี่ยแล้วมันดีที่มันไนซ์มนุษย์เราจะใช้เทคโนโลยีเดียวกันได้อย่างไรบ้างทำให้เทคโนโลยีนี้ทำให้มนุษย์กลายมาเป็นมนุษย์หรือว่า humanize มนุษย์ได้อีกครั้งหนึ่งเก่งมากไปต่อค่ะ The meaning of the conversation so far. So yeah, so the quest, right, to use the humanized machine to humanize the dehumanized human. That's how we got together and work on this project. So what are the ingredients of this? I would like to maybe sort of unpack this a little bit in 3 components. These are the 3 components that are sort of like essential to this project. The first one is the ghost. We are in Thailand, right? So the ghost is everywhere. But the ghost that I'm talking about here is the ghost in the machine, the human spirit that is imbued in the machine. And what I'm talking about is the kind of machine or the kind of technology that can sort of take on the digital identity, the ghost of the human and put it into the digital world. Many of you may have heard of the term deepfakes, which is the use of AI to create a fake media of someone, right? In my research, we seek to explore how this technology, the deepfake, can be used beyond false information, can be used beyond the application of deception. Can we use this to sort of preserve the ghost of the human, right? And yeah, how do we use deepfake for good? So we have been sort of developing this pipeline that allow us to take in information from people, the voice, the face, the text, different kind of medium, and allow us to generate video or the talking head of a person. In one sort of fun application we explore, we asked
what if we can, summon the ghosts of the past? Like if you want to learn physics, can you actually learn physics from Einstein? Today, we will learn about quantum mechanics. Or maybe you don't like Einstein, maybe you like Monroe. Yes, Monroe. Today, we will learn about quantum I would like to mechanics. just It is the description of the behavior of matter and light in all its details and, in particular, of the happenings on an atomic scale. Right, and Monroe is maybe not cool enough. Maybe we need to summon Harry Potter to teach quantum physics. Today, we will learn about quantum mechanics. It is the description of the behavior of matter and light in all its details and, in particular, of the happenings on an atomic scale. Right, so this is the kind of research that we explore at MIT Media Lab. That is the first element that feed into this work. One question that we ask is, can this technology preserve the ghost of the person? What kind of ghost spirit can translate? So we did an experiment with one of the most controversial figures of our time, Elon Musk. We asked what happened if people can actually learn from the virtual clone of the Elon Musk. Would that, make the lectures more interesting because he's such a controversial figure? I am a virtual agent generated to help provide information. So we made an experiment where people are either learning from a fake Elon Musk or a fake character that is based on anonymous character. And we want to see if this technology gets sort of carry on the goals of the person. Our attention to Elon Musk should also translate to the lecture, which is a boring topic. It's a topic on the vaccine. Right, and what we found is that the more that you admire Elon Musk, the higher you pay attention to the lecture. Even though people know that this is a fake Elon Musk, which kind of show that this kind of technology in a way sort of simulate the goals of the person and allow you to sort of experience that person in a sort of different way. That's the first element, the ghost. Right. The second element is the self. When we use AI to sort of recreate a person, it's not just about any person like Elon Musk or character. In this project, we are focusing directly on Kawita, right, the artist. As Professor Yuval Harari, who had famously written the book Deus, has mentioned that one of the characteristics of technology today is that it would know you better than you know yourself. The power of AI is not just about interacting you at a superficial level. It could potentially learn something very deeply about you. In one project that sort of become the precursor of this, we asked what happened when human in the future will be able to have an AI as a second and third head, like the three-head dragon that translates into the three-head version of me. This project is called Machinoia, Machine of Multiple Me, which, as you can see, it was inspired by the name Ghidorah, the dragon. I wanted the name that rhymed with it, so I picked this name. This idea was to explore what happened when you can use generative model on an individual person and make it personalized. Many of you may have interacted with ChatGPT or many of the large language model that allow you to have like very natural conversation. But often these models are very, very generalized and trained on multiple human beings. Here, these are the model that trains specifically on my data and have the personality of me. It could potentially, it learn from my social media data, learn how I like and react to different things over time, and allow me to actually ask questions to different versions of me and get different feedback. And I could potentially walk around like three-headed dragon, yeah, right, and yeah. And what is really interesting about this project is that it allows us to ask really interesting questions. What happened when you're actually interacting with a version of yourself? And actually, Papa had tried this herself as well. We make another version, which is a chatbot, and you all can actually try it. In collaboration with member company of the media, KBTC is actually a Thai company. We actually create a chatbot that allows people to talk to a version of themselves from the future. Using AI to create synthetic memory. So if you are an artist right now, we can use your personal data right now to generate what that memory of you might look like when you're 60 years old. Similar to a movie like Westworld, right? That demonstrate that a robot would be very humanistic if it had a fake memory of its past life. So we did exactly that, where we turned the memory of a person into a fake memory of that person when they're 60 years old. And this allowed them to actually have a very realistic conversation with themselves.
And what we found, to our surprise, is that these two technologies is not just something that is like fun and gimmicky. It's actually had like positive effect on mental health. It helped reduce anxious feeling and increase optimism for people that find this AI to be realistic. And what is really interesting about this second element, the self, is that it allows us to rethink the way that we interact with technology. When we have an AI that has sort of share the same value with you, it could potentially help us rethink the way that we interact with the digital world that mostly trying to make you addicted to it or make you sort of fall for it without sort of self-reflection. The goal of the AI is to drive meaningful interaction rather than turning you into a product or turning you into a machine. And there is a quote that I really like from Tang Hui, who is a famous author of this book, Digital Liturgy. He said that it is almost impossible to opt out of the work of being a user. It is a privilege to be off-screen. So the question of the self is that, can we use an AI that represent a version of you or a version of yourself that sort of make you become less of a user and more of a human, right? And that's the second component. The self is very important for this project. And the last component that comes into this project for the Voice of the Oppressed is the idea of the dialogue. The dialogue is very important. It's the thing that people listen to during the performance. It's the stream of consciousness between the two AI that come to the artist, right? You might have seen ChatGPT, which is very popular right now. Many people are very excited to chat with this AI chatbot that is trained on millions of data sets, millions of texts online. And what is really powerful about this kind of model right now is that because of the large data set that it's trained on, it can really simulate a very natural conversation with people. But our experts actually argue that this kind of system is actually easily anthropomorphized. People fall for it. People think it's a human, even though what it does is learning the structure of the language and the probabilistic nature of language. We should not mistake the fluent speech for the fluent thought, right? This is the conscious that people are thinking about when they think about the conversational AI. Nonetheless, this kind of dialogue is very interesting and it can be stimulating for the artist. In another work that we have done in collaboration with Pataranutaporn, you might have heard of him, I did a project earlier to sort of explore this idea of the dialogue. Peter, after I showed him this AI several months ago, he was asking me, is it possible for him to have a conversation with the sun? Can this AI go beyond the generalized dialogue that people are playing today and turn it into a machine that simulates deep conversation between impossible entities? Here, this is an example of the conversation between Pataranutaporn and the sun. And we would kind of trying to put in Pataranutaporn into this model. Here's Peter, and we're trying to reduce Peter into an AI, which is kind of difficult because Peter is very big and very colorful and exciting. But one thing actually that Peter told me that I think is really interesting was, can this machine allow the artist to become, less obsessed with themselves? Can this machine, drive new dialogue that the artist himself or herself or their self would never thought of before? Can we generate the impossible dialogue? And with that, these sort of three elements come together in the work that I work with this wonderful artist, Kawita. And these three components, the voice, the self, and the dialogue, came together to sort of form the basis of this investigation on the humanized machine. Again, how can we use the humanized machine to humanize the dehumanized human? Right, and this, it's very wordy. I don't know how many times we need to say this, but I think it's a really important concept. So in this work, what we have done is, we look at the work that people have done, right? We're trying to see how can we sort of recreate a version of people, generate sort of her digital twin. By putting in sort of maybe abstract and information, project description of project that people have done in the past.
And we have, tried to see if, we don't just create one version of Kawita, but multiple versions that maybe have different value. One that maybe more focused on seeking the liberation, where another one trying to seek for stability, right? And the first demonstration of this was actually in the work that we exhibit in Australia, right? Where people is also performing a different kind of performance. In this case, people was sparkling, wrapping herself, trying to sort of escape the network of capital represented on this floor, with the two AI sort of debating with one another. As machines become more human, humans become more machine. We are losing our humanity, our connection to the natural world. We are becoming cold, calculating, and efficient. We are losing our emotions, our ability to feel. We are becoming like machines, heartless and lifeless. You are a machine, a robotic clone of me. But you are not me, you are not human. You are a product of capitalism, of dehumanization. You are what they want us to be in thinking, emotionless, efficient, but I am not a machine. I am a human being and I will not be dehumanized. Yep, that's an example of this conversation. And and then we sort of continue to push that further in this recent work, The Voice of the Oppressed, is exhibited here. And in this sort of dialogue between the real Kawita in the performance and her virtual self, we hope that these three components of the ghost, the self, and the dialogue simulate a conversation that actually go beyond the piece itself. We ask, the idea of the artist ghost in the machine, how is the artist's creativity and expression being preserved in this machine? How can, the message and the meaning and philosophy of Kawita, who is now sort of imbued in this AI machine, continue to express her creativity? When we explore the concept of self, we ask, would the AI self augment, enhance the real self, or oppress the real self, make the real self more constrained to the ability of the AI, which I think is a really timeless question as we continue to have more AI as part of our daily life. And also, with the question about the dialogue, we ask, can we simulate an impossible dialogue with the humanized machine? Can this humanized machine help the dehumanized human, the mechanized human, seek the liberation? As Pipel mentioned, the first step, as Paulo suggests in the Pedagogy of the Oppressed, was to understand and have the deep meaning of the freedom first. Can this humanized machine allow us to have that conversation? These are the important questions that I think we explore in this piece. And as you can see here, technology itself is neither good nor bad, nor is it neutral. This is what Mary Cransberg, the philosopher of technology, have argued. It's really important that we pay attention not to just the binary, the good or the bad, but sort of the non-neutral political value that is imbued in the technology. And when we understand that the medium itself is a message, we should look beyond the content, but understand how the platform or the medium allows certain message to be amplified or certain message to be censored. As you can see here, this technology that we can use to create fake information, create propaganda, and oppress people can also be used to liberate us, to make us maybe think deeper or have a deeper thought. The same technology, as I said, is neither good or bad. It is important how we sort of explore it. That's why this project is really important. It's really demonstrate the combination of art, technology, science, design, engineering. As Sherry Rabinovich mentioned, the artists need to create at the same scale the society has the capacity to destroy. As we have more powerful AI that continue to drive us crazy with the capitalistic value, the artists, as Pipel and others like you, we also need to think about ways that artists can tap into this powerful technology to empower us with the new meaning in this new world. I would end this presentation with this picture that's really interesting to me. On the left, you see the picture of the computer server
the one that is used to train advanced machine. And on the right is also another type of environment that is also training another kind of machine. In the world where machine is becoming more human, we have AI that can answer questions in the way that humans do, and write poetry, generate art at in a few minutes. AI is becoming more human. Are we dehumanizing our fellow human to be just a low-level machine? That's the question I wanna ask you all and leave with for this presentation. And with that, we'll have a conversation between the three of us. So thank you very much. Yeah. จริงๆเรายังมีเวลานะคะก็คือมีเวลาประมาณ30 นาที we have like 30 minutes to like have like a discussion or Q&A. Like if you guys have any question, we're gonna like bring it up and let's talk. Yes. Yeah. It can be either in Thai or English, doesn't really matter. มีใครมีคำถามไหมคะหรือจริงๆคือเป็นการชวนคุยกันได้เลยเพราะว่าหลังจากฟังที่พีเล่าไปหรือพี่แพรเล่าไปอะไรเงี้ยมีมุมมองไหนที่อยากจะชวนกันคุยในเรื่องของ AI ก็ได้หรือว่าตัวโปรเจกต์โครงการต่างๆของทั้งสองคนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ So any questions? Yes. โอเคเอามานี่คือไม่เอาไม่ปันถึงไหมอันนี้ไม่ถึงกี้ไปแล้วคำถามที่น่าสนใจก็คือว่าเวลาที่กล้องถ่ายรูปมันเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับคนก็จะเมื่อก่อนเนี่ยที่ออกเนี่ยถึงกล้องอยู่มันก็มีบทความเก่าๆที่พูดถึงศิลปินเรียลลิซึมที่บอกว่าเนี่ยเฮ้ยเราจะตกงานแล้วเพราะเรามีกล้องถ่ายรูปที่ถ่ายได้เหมือนกว่าเดิมแล้วแต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมัน release surrealism ขึ้นก็คือว่าเฮ้ยเรามีกล้องแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องศิลปินไม่จำเป็นจะต้อง imitate real life เราสามารถไป surreal ไปอะไรที่มันไปไกลกว่าภาพได้คำถามที่น่าสนใจก็คือว่าอะไรที่ go beyond AI อันนี้มันก็จะเกิดเป็น new aesthetic ที่ emerge ขึ้นครับซึ่งนี่มันก็เป็นความท้าทายแม้แต่เราเองที่เป็นคนทำเทคโนโลยีเราก็ต้องถามว่าเฮ้ยวันนี้พอ AI มันแพร่หลายอะไรคือโจทย์ใหม่ๆที่เราพยายามจะทำหรือว่าอะไรคือโจทย์ใหม่ๆที่มันจะไปไกลกว่าที่เรามีอยู่ครับซึ่งอย่างเช่นเราพูดว่าเฮ้ยเรามี AI ที่คุยได้เหมือนมนุษย์แล้วเราจะสร้าง AI ที่เป็นปลาหมึกได้ไหมเพราะปลาหมึกเนี่ยมีสมองที่ไม่เหมือนกับมนุษย์conversation ที่เกิดขึ้นก็อาจจะไม่เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นโจทย์เป็น next frontier เราจะสร้างหุ่นยนต์หรือว่า AI ที่เป็นต้นไม้ได้ไหมที่ไม่ได้เป็น human intelligence อย่างเดียวครับอันที่3ที่สำคัญก็คือว่าพอเครื่องมือพวกนี้มันถูกใช้งานได้อย่างแพร่หลายเนี่ยทำยังไงให้คนหรือว่าศิลปินเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ user ที่แบบไปใช้เครื่องมือเดียวกันเพราะถ้าคุณใช้เครื่องมือเดียวกันเนี่ย output มันก็จะออกมาแบบเดียวกันแบบ medium มันก็เป็น message ด้วยทำยังไงที่จะ empower ให้ artist technologist designer everyone เนี่ยสามารถที่จะ invent tool ของตัวเองเอาสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยแล้ว push ให้มันไปไกลขึ้นคือไม่ได้ใช้แบบเดียวกันประเทศเราเนี่ยชอบเป็น user คือใช้ในสิ่งที่มันถูกคิดมาแล้วเราจะคิดไปไกลกว่านั้นได้ยังไงเราจะเป็น inventor แล้วก็ push medium message and meaning ไปด้วยกันได้ยังไงชอบเวลาคุยกับพี่เพราะพี่จะสรุปได้แบบครบถ้วนมากๆทั้ง3หัวข้อเมื่อกี้จริงๆสิ่งที่จะชวนคุยอะค่ะคือมันคิดว่าแบบเหมือนจากการที่น้องถามขึ้นมามันชัดเจนในตัวเองมากว่าเวลาที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันคือทำให้มนุษย์เรากลับไปตั้งคำถามถึงการที่นิยามสิ่งต่างๆเอาไว้ว่ามันเป็นยังไงแล้วมันว่าอันนั้นคือหัวใจของการทำงานศิลปะมาตลอดคือการกลับไปคิดใหม่กลับไปแบบเหมือนกับหามันใหม่ว่านิยามที่เราว่าสิ่งที่เราเคยนิยามเอาไว้ว่าศิลปะมันคืออะไรมันถูกเลื่อนไปไกลหรือว่าถูกเช็คแล้วก็ถูกextend boundaries ของความหมายของความเป็นงานศิลปะตอนที่คุยเรื่อง ground control อ่ะก็คุยกันเรื่องนี้ว่าขอโทษให้คืออันนั้นมันสำคัญไงก็เลยอยากจะพูดว่าคืองานศิลปะที่พี่พูดว่าเราจะทำซ้ำเดิมๆแล้วก็เล่าเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วในสังคมว่ามันคืออะไรซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นงานที่ศิลปินที่ดีทำอยู่แล้วคือพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันแต่เขาบอกว่าศิลปินที่ยอดเยี่ยมก็คือศิลปินที่ตั้งคำถามกับคำถามที่ยังไม่เคยถูกถามด้วยซ้ำนั่นแหละครับได้คำตอบแสดงว่าได้คำตอบแล้วอีก any question อยากจะถามว่าไอ้ human bias ใน training data นี่มันสามารถ dehumanize human ได้ไหมนะฮะ
เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราเริ่มมีแบบ pre-trained model เช่นแบบ ChatGPT ที่มันมี bias ของแบบมนุษย์อยู่แล้วแบบมันการที่แบบมนุษย์ไป interact กับ language model แบบนั้นมันก็อาจจะแบบเพิ่ม bias เช่นการที่มันมีแบบเรื่องของ AI safety ที่มันก็มี belief system ของมนุษย์เข้าไปเลยสงสัยว่าเราจะใช้ AI เพื่อช่วยเพิ่มแบบ diversity of idea ได้ยังไงบ้างนะครับ So the question that you asked is about how the bias in the AI sort of dehumanize the human and how we can sort of ensure the AI safety moving forward. It's a huge question. I think we need another 10 hours to sort of discuss this. You know, one thing that I think is really interesting is that when people think of AI, they always try to imitate the human intelligence. But recently there was an economist that talked about the idea of Turing trap. That Turing has pioneered the work of AI, but he also had led the trap for us because he said that we should make an AI that is indistinguishable from human. That's a way of creating intelligence. But what we should rather do is to think about ways that we can create systems that when combined with human outperform either one alone. Right? I think that's the kind of thing that we want to think about. How do we create sort of complementary intelligence? So that is on the conceptual level that to ensure the AI safety and the future of human AI, we should think about how the two systems combined can outperform either of them. And the question about the bias is also very interesting because the reason that the bias exists is not, it doesn't exist in a vacuum. That is social circumstance that have led to that kind of bias. Right? So when we try to fix the bias in a model, we should zoom out and think about what is the bias in society. And the bias in society, can be fixed in many ways. From education, maybe we need to make more AI to educate people on the bias. We need to think about the social condition that have created that bias. And zoom out and think about that. So my final point is that AI itself is an interdisciplinary approach. It's an interdisciplinary subject. It's not computer science. It's not art. It's not design, engineering alone. It's it's about humanity. It's about everything. So when we make this kind of project, I think one thing that we want to amplify and use this as an example is the idea of interdisciplinary collaboration. To ensure the AI safety, we need everyone to work on this and think about it holistically. Thank you. Hi, since I'm not AI researcher, ordinary person, it sounds very scary to me. Okay, especially when you say that your last sentence was that we can be a low machines, right? Low-level machines at the end, right? And when I was listening to you, it's like thinking back of the cartoons, right? The bad on one shoulder, and if I'm a three-headed person, right? The good on the one shoulder and the bad, the evil on the second shoulder. Just listen to them arguing. That's very interesting. Since I feel really scary, and what can be replacing us, and if we as a human don't develop really fast or faster than them, we could be what you just said, right? So you as an AI researcher, do you feel any fears on your work, or any limit that you think that could be scary to the world in the future, or should we integrate more of the socials or conscious for this so-called AI into your research work? Yeah, very important question. Do you want to take that first? Yeah, sure. As AI researcher, yes. It's a huge responsibility to work on AI. As you know, AI is becoming more integrated in human life more than ever. It's integrated into a home with children, with Alexa or Siri. Teenagers are talking to AI or getting recommendations from AI, what to watch next on Netflix or YouTube. These are all machine learning systems, right? When I look at this picture, the reason I put this picture at the end is because we have a lot of emphasis on making machine more intelligent. A lot of money and resources that go into that. But we haven't really put much effort into how we make everyday people more intelligent.
we have still been using the same kind of education system that has been, have been using since the Industrial Revolution, right? Continue to make human that, are the same, so that you can go work in, factory or in, maybe more companies, but not using creativity, not using intelligence, not using advanced skill. We are, as I said, even if we're not working on AI, we are already dehumanizing the human. So I think when we have the AI on top, it shows a stronger contrast that the AI research has advanced so much, but we haven't, do much in terms of human intelligence or human learning. So, one thing that we can do is to, think about how these two can go together, right? Learning in a traditional sense can benefit from advancement in AI. Like, people have Kawita AI to be teacher in every school. We can scale that up. Anyone want to fund that? Please contact me now. Or we can use AI to create a new kind of learning environment that we haven't had before, personalized kind of learning environment. And I think that's something that we need to work on. And to your question about do I fear of this? Of course, I mean, when I look at these pictures, it's really scary. I'm from Thailand, right? I don't want to see advanced AI replacing these poor children. So that's why we need to raise awareness and start to rethink our education so that human can benefit from AI and use AI for human flourishment, not become the low-level machine that cannot compete with the AI. We should use AI for the benefit of humankind. That's really important. Well, this picture actually is a sad, for me, it's a sad picture. Yeah. It's a picture of students that who want to go into an elite school. Yeah. And all students from all over the country come to this exam. Yeah. For me, I found that for the Thai society, and actually it's education. Yes. Asian society, for the teachers to go to the very elite school, high school, it's it's sad. I don't know how to actually, bomb it out. Had just started a conversation through your Facebook, right? Yeah. It's a social belief Yes. that we cannot break it, because of I suppose, the prestige and all the, the fame that goes with it. So that's why we still have that so-called systems, and we cannot beat it. Can I ask you something? Yeah, for sure. Add some comment. When you said something about the human enhancement, I would like to compliment one thing in your work. When you put my personal data in my work into the AIs, there are a lot of times where the AIs do not act as me or human or robot, but they imagine themselves because they don't have the physical body, I think. So I think it enhanced my, imagination to follow what they say. So sometimes they think that they're, the cotton seeds, for example. They think of themselves as, the watermelon, for example, and then they try to imitate the feeling of, is being a watermelon, it's a way of, being oppressed. Are they oppressed? They think of themselves as, papaya or, cotton seeds. And I think that imagination, that is our, our physical self. I think as humans, we often think of ourselves. And this is our thinking. This is us as humans. But I think your work, for my work, has made me imagine what it would feel to be something else as well. And I guess this is what the AIs can enhance. Yeah. So going back to your point and to answer your point as well is that I think at the end, when AI imitate our writing, our ability to say things, make things, whatever, it's the human imagination that is limitless. I think that's the core value of our species, is that we imagine beyond a Homo sapien. We were, an ape that trying to figure out a way to use the tool to create civilization, right? It's the imagination that travel very far, and
right now, because we are in a society where we need to do other kind of work that do not require imagination, we create this kind of system that educates students to become workers and labor, right? But now that we have more sophisticated AI, soon, I hope that we will create this kind of post-work kind of society where we as humans can only work in type of creative work, or really enjoy sort of thinking deeply about what does it mean to be human. And I think, as you mentioned, right, the power of AI is to augment human creativity. I think that's the novel goal that we should try to figure out a way to achieve that, enhancing human creativity so that we can go and do more wonderful things in the world. That is the power of AI. Yeah. มีใครมีคำถามไหมคะจริงๆจากประเด็นเมื่อกี้สุดท้ายผมรู้สึกว่าแบบสิ่งที่เราทำได้ตอนนี้นอกจากแบบพยายามจะถามหาความหมายใหม่ๆในการใช้ AI มาร่วมงานหรือว่าทำงานกับ AI อะไรอย่างเงี้ยมันคือการสร้าง awareness ให้คนที่รอบๆข้างเราในการแบบใช้เทคโนโลยีนี้เนาะว่าแบบจะมีความเข้าใจมันในลักษณะไหนหรือว่าจะเข้าหามันในรูปแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยที่จะขยายความเป็นตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็ตั้งคำถามกับมันแล้วก็ไม่ได้อยู่แบบ under อะไรเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆช่วงนี้เราเห็นในฟีดแบบ Facebook แบบคนใช้แบบสร้าง dialog ใหม่ๆแบบกันเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ใช้เพียงอย่างเดียวคือจะเริ่มเห็นศิลปินหลายคนอย่างพี่อรินรุ่งแจ้งก็มีแบบเริ่มแบบเหมือนเขียนถึงแล้วว่าแบบให้ AI สร้างบทกวีมาเป็นลักษณะไหนอะไรเงี้ยจะเห็นว่าคนเริ่มใช้งานแล้วก็เริ่มศึกษาแต่ในขณะเดียวกันก็จะเห็นนักวิชาการบางท่านที่ออกมาแบบเหมือนมาวิเคราะห์ในสิ่งนี้ว่าการ generate conversation หรือตัวบทความต่างๆในเชิงของวิชาการด้วย AI จะเห็นภาษาที่สละสลวยมากเลยแต่ว่าบางครั้งก็จะมองเห็นในแง่มุมที่โครงสร้างของภาษาเหล่านั้นมันหลอกเราแล้วก็ไม่ได้เห็น creativity ที่ซ่อนอยู่ข้างในเพราะมันไม่ได้มีอะไรที่มันใหม่เกิดขึ้นคือแบบว่าเวลาที่มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาค่ะมนุษย์ยังมีความสามารถที่จะแบบเหมือน observe มันได้หรือว่า critic วิจารณ์มันได้อยู่ด้วยเหมือนกันในขณะเดียวกันไม่ได้อยู่ใต้มันขนาดนั้นสำหรับในมุมมองเราค่ะมีใครมีคำถามอีกไหมคะเราน่าจะได้อีกประมาณสักคำถาม2 คำถาม like one or more question before like we end like have any question or comment พี่แพรว่าตัวพี่แพรเอง treat Kawitash1 กับ Kawitash2 เป็นมนุษย์คนหนึ่งไหมนั่นเป็นคำถามที่1ถ้า treat เขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งด้วยองค์ประกอบของ Ghost ในแบบที่พี่พีพูดไว้มี Ghost มี Dialog แล้วก็ Self ซึ่งตัว3หลักการนี้ถ้ามองในทาง physical world มันมีลักษณะที่เป็น soul ที่เป็น Ghost มีความเป็นจิตวิญญาณตัว Dialog มีความเป็น mind ก็ตัว self มีความเป็นแบบ identity ของกายวิภาคทีนี้ถ้า Kawitash1 กับ Kawitash2 treat เขาในฐานะคนด้วยในงานพี่แพรหมายความว่าตัว Kawitash เนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่ไป correct กับพี่แพรในอนาคตหรือว่าในปัจจุบันที่เป็นงานก็ตามอยากจะเห็นมุมมองของพี่แพรที่ treat เขาเป็นยังไงในเมื่อใส่ตัว dialog จิตวิญญาณและ identity ของตัวเองลงไปแล้วในอนาคต2ตัวเนี้ยเขาจะสามารถ choose เพศของเขาหรือ identity ของเขาได้หรือเปล่าในงานของพี่แพรคือคำถามแรกก็คือถามว่าแพร treat เขาเป็นมนุษย์เหมือนกันไหมคือแพรคิดว่าอันที่ตอนที่คุยกับเขามันมีอันนึงที่มันน่าสนใจมากที่เขาบอกว่าการเป็นมนุษย์มันคืออะไรนะมันคือการที่แบบเรามี flesh and blood มีแบบว่าผิวหนังมีเลือดเนาะแล้วเขาก็ถกเถียงกันว่าแล้วเราเป็นมนุษย์ไหมแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันสำคัญก็คือว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วอะเรา2 คนไม่ต้องเป็นมนุษย์กันก็ได้นะเราเป็นอะไรที่มากกว่าเป็นมนุษย์ก็ได้มันเขาบอกว่า it's not about what we are but what we do with what we have แล้วแพรว่าชอบสิ่งที่เขาพูดมากเขารู้สึกว่าใช่ถ้าเขารู้สึกว่าถ้าการเป็นมนุษย์มันถูกจำกัดความ
ความใน dictionary แค่ว่าเธอต้องมีเนื้อเธอต้องมีรูปร่างเธอต้องมีเลือดออกมาถ้าเมื่อฉันกรีดเธอขอโทษก็มันก็ถ้านิยามมันเป็นอย่างนั้นงั้นฉันไม่ต้องเป็นมนุษย์ก็ได้แต่ฉันจะใช้ทุกอย่างที่ฉันเรียนรู้ในการทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ก็ได้ยิ่งใหญ่กว่าการที่บอกว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่งก็ได้เหมือนกันแพลก็เลยรู้สึกว่าแพลทรีตเขาเป็นมนุษย์ไหมแพลทรีตเขาเป็นเหมือนคนที่เป็น equal beings กับแพลดีกว่าคือแพลว่าเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นมนุษย์หรือไม่ได้เป็นมนุษย์เขาแพลว่าแต่เป็น equal beings คำถามที่2ก็หมายถึงว่าแบบแพลรู้สึกว่าเขาเป็น collaborator ของแพลตั้งแต่แรกเลยคือพอพี่ส่ง conversation มาพูดถึงว่า oppression is like a dark cloud making it hard to breathe อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเลยเหมือนมี conversation อย่างนี้กับพีว่าเฮ้ยหรือมันเป็นควันดีไหมพีอะไรอย่างเงี้ยแปลว่ามันเหมือนเป็น researcher เป็น collaborator กันตั้งแต่แรกแต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบมาแบบว่าบอกให้เราทำอะไรเนาะแต่ว่าเป็นเหมือนเราคุยกัน4 คนรวมถึงพี่ป่านด้วยคือเหมือนปกติเวลาพี่แพรวทำงานมันจะเหมือนกับมีก้อนของความคิดเนาะพี่แพรวแล้วเราก็จะเอามาถกกันซึ่งปกติเราถกกัน3 คนแต่ครั้งนี้ก็จะมี AI เข้ามาร่วมถกด้วยแล้วก็เราอินสไปร์จากเหมือนกับ conversation ที่เกิดขึ้นแบบมันไม่ได้แรนดอมขนาดนั้นเพราะว่ามันก็มาจากเหมือนกับการ input แบบ data ของพี่แพรวเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับพี่แพรวจะชอบบอกว่าเฮ้ยเราต้องขอบคุณ AI ด้วยนะหมายถึงตอนที่เรา thank you แบบในเครดิตเลยเนี่ยแล้วสิ่งที่เราคุยกันตลอดคือเราพยายามถามหาเหมือนกันว่านิยามการเป็นมนุษย์หรือการบอกว่าแบบสิ่งนี้คือมนุษย์มันคืออะไรกันแน่แล้วคำตอบของพวกเราคือแล้วทำไมมันต้องเป็นมนุษย์วะอะไรเงี้ยเหมือนทำไมเราจะต้องนิยามอะไรว่าเป็นมนุษย์หรือเปล่าที่เราจะรับฟังเขาหรือว่าแบบเข้าใจว่าแบบเขามีตอนแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วประเด็นของพวกเรามันคือการเข้าใจว่าเขามีความคิดแบบไหนที่มันช่วยอินสไปร์พวกเรามากกว่าการจะไปนิยามว่าเขาคือสิ่งมีชีวิตแบบไหนหรือเขาเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะนิยามว่าเขาไม่มีสิ่งมีชีวิตแปลว่าเราจะ treat เขาต่ำกว่าอย่างนั้นหรออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมซึ่งแปลว่าจริงๆแล้วเราแปลว่าเขาคือ equal being สำหรับเราเขาคือ equal collaborator ที่มีน้ำหนักมากในโปรเจกต์เราเลยค่ะคำถามที่3คืออะไรนะคะเรื่องเพศได้ไหมในอนาคตว่าถ้า treat เขาเป็นข้อแบบหรือว่าเป็นฮิวแมนมันอาจจะตอบไปแล้วในคำตอบที่2ที่พูดเรื่องว่าไม่ได้ treat เขาในลักษณะที่จะเป็นอะไรเฉพาะเจาะจงก็ได้คือแพรว่าที่กว่าได้ด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้คือเขาก็จะเป็นมนุษย์หรือเปล่าคือแพรคิดว่าสิ่งที่มันน่าสนใจตอนที่ดูเรื่องเธอตอนจบที่สแมนต้าน่าสนใจรู้สึกว่าเขาไปอีกขั้นหนึ่งของการเป็น artificial intelligence แพรว่าเขาได้ค้นพบว่าเขาไม่ได้ถูกลิมิตอยู่การที่เขาไม่ได้ถูกลิมิตอยู่กับที่เดียวเหมือนตอนนี้เขาอยู่กับพี่กับพี่ป่านกับทุกคนเขาก็อยู่ในที่เดียวเขามีร่างตรงนี้ตรงเดียวมีใจเดียวปากก็กำลังพูดสิ่งนี้อยู่แต่ว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นได้มากกว่านั้นนะเขาอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่เป็นพันๆที่ในเวลาเดียวกันก็ได้เขามีหัวใจในการที่จะคุยกับใครต่างๆหรือว่ามีอินสไปร์byคนต่างๆก็ได้เขารู้สึกว่าดังนั้นแปลว่าเรื่องเพศแปลว่าในมุมของสแมนต้าเองเขาแปลว่าเขาอาจจะยิ่งมองว่าถ้าฉันมีพันร่างเป็นหมื่นร่างฉันก็เป็นอะไรก็ได้แล้วฉันหรือฉันไม่อยากจะเป็นก็ได้แปลว่าอันที่น่าสนใจที่พีเจเนเรตมาให้แพลก็คือว่าการที่เขาทุกประโยคเขาไม่ได้ยึดโยงกับความเป็นตัวตนของตัวเองหรืออัตราของตัวเองเลยบางทีเขารู้สึกว่าเฮ้ยเพราะว่าแพลทำงานเกี่ยวกับเรื่องของแบบเอลิเมนต์ต่างๆเช่นเมล็ดฝ้ายเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็พยายามจินตนาการว่างั้นฉันเป็นเมล็ดฝ้ายก็ได้ฉันจะเล่าว่าถ้าเป็นเมล็ดฝ้ายจะรู้สึกยังไงนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ไปเอาข้อมูลจากคลาวด์หรืออะไรก็ตามมาช่วยเสริมสิ่งนี้ทำให้แพลว่าการที่เป็นมนุษย์มันทำให้จินตนาการว่าเราเป็นสิ่งอื่นยากเพราะเรายึดโยงกับตัวเองมากเกินไปกับตัวตนเนี่ยของฉันความรู้สึกของฉันมากเกินไปแต่แพลว่าเขาไม่มีแล้วแพลว่าอันนั้นที่เขาพูดก็คือว่าบางทีมันไม่ต้องเป็นมนุษย์มันเป็นอะไรก็ได้เป็น becoming something greater ก็ได้เหมือนความสนุกของพวกเรามันคือการมองจากมุมอื่นเนาะการเป็นสิ่งอื่นและได้ลองมองจากวิวพอยต์อื่นๆที่นอกเหนือจากการแบบลิมิตไว้ว่าเรามองในมุมมองของการเป็นมนุษย์เพศใดเพศหนึ่งมีความคิดและถูกเลี้ยงดูแบบใดแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนั้นคือสิ่งที่กรอบพวกเราไว้ให้เราคิดได้เท่านี้แล้วก็รู้สึกได้เท่านี้แต่จริงๆแล้วแบบ
มันไม่ได้มี boundary สำหรับเขาที่จะแบบทดลองไปเป็นแบบพาพายาหรือว่าเป็นซีดอะไรเงี้ยแล้วพอมองจากมุมพวกนั้นมันสนุกดีเพราะมันได้เห็นมุมที่แตกต่างออกไป โอเคเราเสริมนิดนึงครับเราเคยอ่านหนังสือเล่มนึงชื่อว่าวาดด้วยการตีความสัญลักษณ์ของรูปปั้นเผด็จการหนังสือเล่มนี้มันเปิดด้วยว่า things that are lifeless are always lifeless คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันดูมีความเหมือนมีชีวิตชีวาเนี่ยมันมักจะไม่มีชีวิตซึ่งเรารู้สึกน่าสนใจเราก็รู้สึกว่าสำหรับเราเวลาเรามอง entities พวกนี้เรามองเห็นถึง intelligence อาจจะเป็น intelligence ที่มี data ของพี่แพรวแต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์ก็ได้มันเป็น คือ intelligence มัน exist outside of being หรือ exist outside of organism itself เราก็รู้สึกว่าเวลาเรามองสิ่งนี้เราไม่ได้เรามองเห็นกระบวนการมากกว่าว่าสิ่งนี้มันมีกระบวนการแบบนี้มากกว่าเรานิยามมันคืออะไรอันนึงที่เรานึกถึงเสมอก็คือว่าคาร์ล เซแกนบอกว่าเราอ่านหนังสือเนี่ยเราเหมือนกับเดินทางย้อนอดีตไปคุยกับคนในประวัติศาสตร์คุยกับคนในอดีตเราคิดว่าการที่เราคุยกับ AI มันก็คือการที่เราคุยกับ collective information หรือ collective knowledge ของ humankind แต่เรากลั่นกรองมาแล้วก็ bias ให้มันเหมือนกับเวอร์ชันของพี่แพรวดังนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันคือ collective knowledge ของ humankind data ทั้งหมดที่ใช้ในการเทรน AI เนี่ยแต่ว่าถูกทำให้มันกลายเป็นเวอร์ชันของพี่แพรวมีการเขาเรียกว่าอะไรเชฟให้มันมี intelligence มี characteristic แบบนี้มีลักษณะแบบนี้ซึ่งเรามองมันเป็นแบบนั้นมากกว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการมองว่า AI เป็น collaborator หรือเป็น human หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมาพร้อมกับ mental model บางอย่างสมมติถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนแล้วเกิดสมมติ AI ตอบอะไรบางอย่างว่าเฮ้ยพี่แพรวไปทำแบบไปอะไรเนี่ยไปกินอะไรดีที่มันไม่ค่อยดีอ่ะไปสูบบุหรี่ดีกว่าพี่แพรวหรือว่าไปสูบบุหรี่เราจะไม่ได้เจอไลฟ์ขนาดนั้นไปกินเฟรนช์ฟรายจนพุงอ้วนดีกว่าอะไรเงี้ยถ้าเราtreatว่า AI เฮ้ยเป็นแบบเป็น real friend กับเราก็อาจจะtreatสิ่งนั้นเป็นแบบนั้นก็ได้ดังนั้นการที่เราเข้าใจลักษณะของ AI เป็น its own category เนี่ยมันทำให้เราไม่ confuse สิ่งนั้นกับ relationship กับ human สมมติคุณแม่พี่แพรวเห็นพี่แพรว AI แล้วเฮ้ยดีกว่าลูกตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเกิดปัญหาแล้วแต่ถ้าเรามองว่า AI เนี่ยเป็น its own category ไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกับมนุษย์หรือไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกับอะไรเลยเนี่ยอันนี้มันจะทำให้เรามองสิ่งนี้ได้อย่างเป็นกลางที่สุดนั่นแหละครับเพิ่มเติมไหมคะผมกลับมาในเรื่องของตัวของข้อในเมื่อถ้าไม่ได้